An chelo mathu. Penap si chu. Non ke chuche. ৰাতি কালি খাব বোলে। কালি খাব, আজি নাই খোৱা, ৰাতি নাই খোৱা। আজি নাখায়। ৰাতি নাখায়? নাখায় বোলে। চাউল নাই বোলে। চাউল নাই? আজি so. চাউল নাই? Nongve chodet te penap det po. অ', তো চাউল নাই কাৰণে ভাতে নাখাব আজি? বাহ। Isi ning duk meme, isi ning oi meme, labangso video kali chethan pon lonang. Chethan damde aphrang, nanglitum a video abang lang ik chom tha. এইটোৱে ঘৰ? অ। অ। এইফালে বেৰ নাই, একো নাই। ৰাতিৰ 9টা বাজিছে আৰু এই 9টা বজাত আমি কাৰ্বি আংলঙৰ এটা পৰিয়াল, পৰিয়াল মানে কি, তেখেতে অকলে থাকে। এই বাইদেউগৰাকীক মই লগ কৰিবলৈ আহিলোঁ। হাইট দেখিছে? এইকণ হাইট। আৰু মানে ভিতৰত এটা কোঠালি দেখিছোঁ, একদম সৰু সুৰা কোঠালি, দেখাম বাৰু, কিন্তু হাইট দেখিছে? ইমানেই আৰু হাইট। তেখেতেও, থিয় হ'লেও তেখেতৰ মূৰ লাগি যায়, কিন্তু তেখেতে সম্ভৱ ভালকৈ থিয় হ'ব নোৱাৰে, অলপ কোচ খাই পেলাই খোজ কাঢ়ে আচলতে। আৰু এইফালে এইখিনি বিকিবলে নে খাবলে? বিকিবলে? চব্জিৰ কাৰণে। চব্জিৰ কাৰণে খাবলে? খাবলে। ভাত খালে নাই এতিয়া? An chelo mathu. Penap si chu. Non ke chuche. ৰাতি কালি খাব বোলে। কালি খাব, আজি নাই খোৱা, ৰাতি নাই খোৱা। আজি নাখায়। ৰাতি নাখায়? নাখায় বোলে। চাউল নাই বোলে। চাউল নাই? আজি so. চাউল নাই? Nongve chodet te penap det po. অ', তো চাউল নাই কাৰণে ভাতে নাখাব আজি? বাহ। ৰাতি তেনেকে পাৰ কৰি দিব। ভোক নালাগিব, ভোক? Pota a. Ingchir che mathu. An ingchir che mathu. Ingchir lo, nongve chodet te penap det po. নাই, এতিয়া খালে কালি ৰাতিপুৱা চাউল নাথাকিব বোলে। অ', এতিয়া যদি খাই দিয়ে, ৰাতিপুৱাৰ কাৰণে চাউল নাথাকিব। তো ইমানটো মূৰামূৰি হৈ আছে মানে চাউলৰ। তো সেইকাৰণে এইখিনি থৈ দিছে, ৰাতিপুৱা খাম বুলি। অ। লেংগুৱেজ বেৰিয়াৰ এটা আছে, আমি কিন্তু কথা বতৰা তেনেকৈ মানে বুজিম আৰু, যি বুজিম, বুজিম, এনেকুৱা। Therak meme po bo. Therak nanglo, therak nanglo. লাজ কৰিছে বোলে। হা? লাজ কৰিছে বোলে, লাজ কৰিব নালাগে বোলে। O sa. অ। Hem ke an kerak keter ke-er nangvang phlut ke therak meme lo bo. কি কৈছে? Therak nanglo, সি কৈছে ইমান, মোৰ ঘৰততো ইমান লেতেৰা, বেৰা চেৰা নাই। এইয়া, ঘৰৰ ভিতৰৰ যি কণ্ডিশ্যন চাওক এতিয়া। এয়াই আৰু কণ্ডিশ্যন। কি চাবা? তেখেতৰ সেই কোঠালিটোৰ ভিতৰত আহিলোঁ। এতিয়াও মই থিয় হ'ব পৰা নাই, দেখিছে? মই এনেকুৱাকৈ হাউলি থাকিবলগীয়া হৈছে। একো ধৰণৰ স্পেচ নাই। মই এনেকৈ হাতখন, চাওক, এনেকৈ হাতখন মেলি দিছোঁ। মোৰ ইয়াতে টাচ হৈ গৈছে, ইপাৰৰ পৰা সিপাৰ টাচ হৈ গৈছে। মেলি দিছোঁ, দেখিছে নহয়? টাচ হৈ গৈছে ইপাৰৰ পৰা সিপাৰ, মানে একদম সাধাৰণ সৰু, সৰুতকৈ সৰু এটা কোঠালি আৰু শুবলৈ জেগা নাই। মই এই ঘৰত এতিয়ালৈকে মই বিচনা এখনো দেখা নাই, কোনো ধৰণৰ বিচনা নাই, কোনো ধৰণৰ একো চকী, টেবুলৰ পৰা আদি কৰি, আনকি কাপোৰ চাওক, মন কৰিব, এইফালৰ পৰা সেইফালে কাপোৰ এখনো নাই। কম্বল, লেফেই হওক বা একো ধৰণৰ, দেখিছেনে? নাই, একো ধৰণৰ কাপোৰ নাই। An asor lo. বিচনা নাই, আপুনি টোপনি ক'ত যায়? টোপনি? Anjo nangmek kejang he kodak lo. Ahut pen te ladak ho. Tar ta avedet bo. Anke ahut pen te ইয়াতে habang শুই যায়। Hem. অ, ইয়াতে শুই যায়। এইডোখৰতে শুই যায়। আৰু কাপোৰ, লেফ, কাপোৰ। তোচক, গাৰু। তাৰ হে, তাৰ হে, তাৰ হে। Tar avedet lo. Pisa chini mara. এই কাপোৰে এনেকুৱা দি দিয়ে, এনেকুৱা শুই বোলে। কাপোৰে দি দিয়ে, শুই যায়। বেলেগ একো কাপোৰ নাই? নাই। একো ধৰণৰ কাপোৰে নাই? নাই। এইখিনি বিক্ৰী কৰি পেলাই কেইটকা পায়? 100 টকা। 100 টকা পায়? Sang lin এইখিনি thom. গোটেইখিনিত অকল 100 টকা? 100 টকা অকল? Anke sang chuvan po lin thom. চাউল আনে আৰু 2 কেজি নহ'লে 3 কেজি আনে। 2 কেজি বা 3 কেজি চাউল আনিব পাৰে আৰু 100 টকা পাই পেলাই। এতিয়া ফ্লেছ জ্বলি আছে কাৰণে এনেকুৱা লাগিছে যে পোহৰ যথেষ্ট আছে, তেখেতে ধুনীয়াকৈ এই পোহৰটো চলি যাব বুলি। কিন্তু মই যদি ফ্লেছ বন্ধ কৰোঁ আৰু তেখেতৰ যি টৰ্চ লাইটটো তেখেতে ব্যৱহাৰ কৰে, সেইটো এবাৰ জ্বলাওঁ, এবাৰ চাব পাৰিব যে কেনেকুৱা পোহৰত তেখেতে মানে ৰাতি থাকিবলগীয়া হয় আৰু। টৰ্চটো এবাৰ জ্বলাই দিওঁ নাই, টৰ্চটো, অ, জ্বলাই দিয়ক, জ্বলাই দিয়ক। পাকাৰ ন, পাকাৰ ন। জ্বলাই দিয়ক, অ। এতিয়া এইটো এতিয়া ফ্লেছ দুইটা আমি অফ কৰি দিম। চাওক, এতিয়া এইটো হৈছে ৰিয়েলিটি। পোহৰ দেখিছে কিমান আছে? এই পোহৰত তেখেতে প্ৰতিটো কাম কৰে। এতিয়া যেনেকে ভিতৰলৈ আহিবলৈ যদি কওঁ, ভিতৰলৈ এইফালে আহক বা। এইফালে আহক। অ। এইফালে আহক। এতিয়া জুইশালত যদি কিবা এটা বনাবলগীয়া হয়, তেখেতে এইকণ পোহৰত কিবা এটা ৰান্ধে। এইকণ পোহৰত তেখেতে শাক পাচলি বাচিবলগীয়া হয়। এইকণ পোহৰতে ইটো সিটো কাম কৰে। ইয়াত কি কি খেতি কৰি আছে ইয়াত? Ha. Pi pi akheti lo ke-et ho? Ladak ma jo. Hanso pen hanserong hen ana. আদা, কচু, hanserong. আদা, কচু, hanserong. Hanserong. অ, এই খেতি কৰি আছে। এইখিনি কি কৰে? নিজে খায় নে বিক্ৰী কৰে? Pota a. Nang kejor aphan ma, mena cho aphan ma tho? Cholongle te chojor-et po. তো খাব নাপালে চব বিক্ৰী কৰি দিয়ে। খাব নাপালে বিক্ৰী কৰি দিয়ে। অঁ। তেখেতৰ ৰাতি খাবলৈ একোৱেই নাই, আমি নিজে দেখিলোঁ। সেইকাৰণে ভাবিলোঁ যে মানুহগৰাকীক এনেকুৱা অৱস্থা দেখিছোঁ যেতিয়া লঘোণ এইটো হ'ব নিদিওঁ, সেইকাৰণে দোকান এখন ৰাতিয়ে খোলোৱালোঁ। আৰু ইয়াৰ পৰা আমি যি যি পাৰিম, আলু, পিঁয়াজ, দাইল, মিঠাতেলে হওক, চাউলৰ পৰা আদি কৰি এভৰিথিং, মানে সম্পূৰ্ণ ৰেচন এখন ঘৰৰ কাৰণে যিমান দিনৰ কাৰণে পাৰোঁ আমি, মানে ইয়াৰ পৰাই কালেক্ট কৰি ল'ম আৰু যিমানখিনি আইটেম পাৰিম গোটেইখিনি কালেক্ট কৰিম তেখেতৰ কাৰণে। টকাটো? বোলে কণী দি দিব, কণী দিয়াৰ পিছতে মিঠাতেল, তাৰপিছত আলু, পিঁয়াজ, দাইল, চয়াবিন, বাকী কি আহিলে? আলু, পিঁয়াজ, দাইল, চয়াবিন, চাউল, মিঠাতেল, বিস্কুট দি দিয়ক। হা। অঁ, তেখেতে শুইয়ে গ'ল দেখোন। কিবা এটা আনিছিলোঁ। না, দুখীয়া লো বাবা। একো নাই। এই, আপুনি এতিয়া খালে নে নাই? একো নাই খোৱা নহয়? Ne ma. Keduk kelak, kesung kelak. Hello. Kacholongle, kachongdat, hajira. Hajira. Jo, ningkan phong bong da lason lo. মানে কৈছে, ভাত খাব নোপোৱা, ঘৰ নাই, বাৰী নাই, হাজিৰা। Ketheng he. Ha inglong dampo, theng panghang po. Nangketheng chojor po. Angketheng, angke bojar theng chojor po di. Sang ta dor thepik mati. Ini long 35. Angke itheng ipedang ke sang limthom chovandet po. কাপোৰ নাই, কানি নাই, পানী কষ্ট, পিন্ধা কাপোৰ নাই, ভাত নাই। সেইটোও মই নিজে বনাইছে বুলি কৈছে। ঘৰটো নিজে বনাইছে বুলি কৈছে। তো গোটেইবিলাক চব নিজে কৰিছে তেখেতে, অঁ। কিন্তু ইমানখিনি কষ্ট পায়ো যে মই এটা কথা অনুভৱ কৰিছোঁ, তেখেতে কি কৈছে মই বুজা নাই ডাইৰেক্টলি, কিন্তু এটা কথা মন কৰিছোঁ যে যিমান কষ্টত আছে, তথাপিতো মুখত এটি হাঁহি আছে মানে। তেখেতে হাঁহি হাঁহি সেই কথাখিনি আমাক মানে প্ৰকাশ কৰি আছে বুলি ক'ব লাগিব। কিন্তু সেই অন্তৰত কিমান কষ্ট আছে সেইখিনি মই, তেখেতে চাগে যিমান ক'লেও সেই কষ্টখিনি মই অনুভৱ কৰিব নোৱাৰিম, কাৰণ তেখেতে সেইখিনি ৰিয়েলিটিত নিজে সেই কষ্টখিনি পাই আছে। এতিয়া সন্মুখৰ পাৰ্টটো চাই লওক, বেৰ নাই, সেয়া জুইশাল দেই, সেয়া তেখেতৰ আহাৰ বনায়, সেইটো চাইডত আহাৰ বনায়। আৰু এতিয়াও তেখেতে সেই কচুৰ লগতে কচুখিনিয়ে বাচি আছে। যিবিলাক খৰি দেখিছে, এইবিলাক মানে নিজৰ খৰি হয়, তেখেতে এই জুইশালত ব্যৱহাৰ কৰে। এই বেৰখন চাওক, কিমান চাপৰ হয় বেৰখন, যথেষ্ট চাপৰ এখন বেৰ, একদম হাইটে নাই, বেৰখনৰ অৱস্থা ভাল নহয়। সেইটো চাইডতো যোনখন বেৰ আছে, সেইখনৰ অৱস্থা বৰ এটা ভাল নহয়। তাৰপাছত ইমান দুখীয়া লো মাহি। কি কৈছে? এইটো এটা চাইড একদম সৰু, যথেষ্ট সৰু, মানে মোৰ হাইটটো যিমান, ঘৰখনৰ যি চালি একদম সমান লেভেলৰ। আৰু এয়াই আছিল আমাৰ আগত কাচাং তেৰাংপী বাইদেউ। আৰু এয়াই হৈছে তেখেতৰ জীৱন, যেনেকৈ তেখেতে এইখন ঘৰত পাৰ কৰি আছে। আপোনালোকে যদি কিবা ভাবিছে, আপোনালোকৰ মতামত নিশ্চয় মোক জনাব পাৰিব। আৰু আমি চাম, আমি চেষ্টা কৰিম তেখেতৰ কাৰণে, আমি চাওঁ, আমি চেষ্টা কৰিম তেখেতৰ কাৰণে আমি কি কৰিলে ভাল হ'ব, তেখেতৰ কাৰণে কোনটো সুবিধাজনক বেছিকৈ হ'ব, সেইমতে আমি আগবাঢ়িম। বাকী সমাপ্ত কৰি দিছোঁ। সদায় দৰে সুবিধা নকৰি হওক, স্মাইল কৰি অপজিত মই সময় গৈ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা signing off. Labangso videos ketheklong pen ining ta kang meme, ining ta jangje meme lapen therak meme, imek kecharang krak na vi ilitum. Karbi Anglong along non puta labangso kesung abang jok un-elang. Komantu lo kejok ponpo lapuson akesung. Sitame ajahak akethe keding atum mai meeting along lam kethan jume ponpikpik. Karbi Anglong atok ano kerap le-etlo. Hemso sitame le-etlo. Lapen ke kerap nangji poisa tangka pu an tame le-etlo pusi alanglitum kaiketa hang ponkong. Lapen Karbi Anglong ke development piklo lapen kachingthur an ta hedi dopiklo pusi alangtum hang pon. Sitame non ason son lapuson ahemtun aphan ke na anta le-amde langbon kethekdun ateng pulote. Mate keledetlo ne, kapale tong thekthelo ne, kopine chini-amde lang. Sitame kethekdun long ateng pulote ledamde lang lapen longdunde lang alangli. Alangli hala de labangso videos along kaningje pon ke ningve jongsi anjolo pulote penap cholongledetpo. Chijinso meme ong don marli atum. Lapuson lam kaningje pon ke. La-an lo itum Karbi Anglong kesung thektik. Karbi Anglong along kethek kerep dopiklo. Kethek punoi, kerep punoi, kacharli punoi, akangtui angdeng ning sitame dopiklo. Lapen ke CEM, EM anta long-et, anghoi anta ingni long-et, long-et na dopiklo. Sitame Karbi Anglong along atok anlo lapuson akesung an jok un-elang. Komantu lo kejokpo ilitum alongri along lapuson akesung. Joklo, vanlo, lason ta dolo, lason ta piponlo, lata piponlo, lata piponlo. Meeting along kaiketa alanglitum hangponkong. Sitame ilitum akam kechun abang ke thekpon long kompik don marli atum. Nanglitum sitame labangso videos ketheklong pen manghumemeji. Chetherak ta meme tio. Ako kemek kecharang krak ta ave ilitum. Assam alongri along inut homoi dada ningkeme abangphu alangli kerap dam. Alangli laso jati, laso jati pupe alangli kedukdet ahemphu mate kedukdet ahemtun aphanlo pulote alangli rapdampik. Alangliphan pusitame ne labangso videos pen alangliphan kero pajirponlo lapen ansose alangli keklem kedam along sitame Arnam ahirjume padoverji aphan neli ahin pusitame alangliphan hangpidunlo. Lason kerapdam thek apot. Pudam nang poti ilitum alongri along lapuson ke avelang. Si kaiketa si hangponkong iding chun alamlo lake. Cherap nangji, chinghon nangji, ning isivet do nangji lapen ke ilitum kachesupport abang kenangsot ilitum. Aphrang paphrang dun thek. Non nangtum langtha. Karbi Anglong alongri along atok anlo along me lang kephophe dopiklang non anta. Ningve aning on kecho aphan ta avelang. Sitame ilitum aphan komatlo nangkerap? Nangtum munthi damtha. Mai meeting along punoi ke nanglitum pusitame thekdam longlo. Jume pikpiklo alanglitum lam kethanpon. Ajat asai tame nangklem pipon lapo, ajat akesung pusitame nangpajok pipon lapo pusi alanglitum hangponkong. Sitame kejok puta nang theklonglelang, kechun pu atum theklonglelang nang anta. Lasi ilitum labangso videos kelang pen ining ta oipik. Neli chini amde komantu videos nela. Sitame labangso videos ketheklong pen emekkri anta jangring lapen ining ta dukpik hangjang don marli atum. Akimi a-videos ne, aban a-videos ne, sitame neli non het jongsi kethekpon longlang. Labangso videos ketheklong pen ining anta ning oipik. Kachelang anta hedi chetherak set ili. La-an ilitum alongri along, la-an akesung jokpon un-elang. Alangli hem me anta ave. Alangli kangting. Tos aso isi isi alangli chebikok, kangting thektik alangli. Pelim ta ave, pekombor ta ave, ajat ta ave alangli. Nangtum thekdam long mati video song post tame kelang ta chijinso meme. Aning om ta alangli cholongle. Jo lapuson. Lasi kadokave Karbi arat aphan ta neli labangso video song tame choningrilo. Ilitum komane abangphu jongsi aphrang paphrang dun hoihoilo, male dun kaikailo pulote ilitum paphrang dun nang aphrang. Itum support dun nang, kanghon pidun nang. Mo halabangso abangphu arnisi bak ke alangli aphrang paphrang dun thek pen lapuson kedukdet ahemtun aphan alanglitum nangrap pidam thekji monit. Neli nangli thekthedetlo tema, sitame kethek atum doji. Lalo ilitum, lasi itum kachipudun tot lapen ke ilitum kasosorsa dun lahai abang itum klem nangnelo. La itum Karbi Anglong along a-YouTuber atum aphan punoi mate ajat asai klem abang atum aphan punoi itum aphrang kapaphrang dun thekji aphan ilitum kanghon pidun thek nangpo. Lalo pulote ilitum tame mo arnisi bak ke ilitum alongri along keboidet kedukdet ahemtun aphan asap sobak abang nangrap pidam thekji monit pulo. Labang itum ining dun nangpo. Lalo si kadokave aphan ta neli ahin pen labangso videos ke la-ansi pajut ponkoklo. Dome thakme kardom.